Nihin hi September nili nili si ko lo cu ka van si ko nithla kha ka van palh sual la ka ti. September nili zan a si i tutan ah hin kan theihmi thawngpang tete kha hramnak kan van ngei ṭhan hna lai i Kawlram thawng kha van kal hmasa usih law Kawlram thawng khan tampi van chim kai tim lo pakhat hnih te van chim ka duhmi cu atu i UK i Burmese Organization of UK timi mu BROUK nih khan Argentina i biaceih zung ah AA hruaitu atu lio AA hruaitu Ṭhu Nain le a van changtu kha zong kha vai ah arrest warrant thanh ding khan nawlnak an tuah timi te kha thawngpang BBC nih a van ṭialmi te ah khan ka van hmuh i a hmumi zong tampi nan rak um cang lai tiah ka ruah i le zei si hmanh ah AA kong cu kan theih kan theih dih cangmi kha a si ko le a tongtu a fawinak kan chim si ahcun AA kut a tuartu bik cu Rohingya an si ti khawh si cu mu. Atu lio ah khan cun Rohingya an si ti khawh a si i cucu a tongtu bik nih khin khatiang kha an chim tikah khan AA i an dirhmun le an sining taktak cu a chung taktak kha zeidah a si ti kha cu hei ruah damh pah khawh kha si ko. Cun BBC nih a van ṭialmi pakhat bak ah cun zeitindah ti kan ti si ahcun atu Yakhan ramkulh khi AA nih an van control hnu ah an van control hnu ah khin rithaisii mu rithaisii drug pawl muisewa pawl mah pawl khi zuarnak hmannak a zuarmi a hmangmi a cawmi an karh ngai ti kha BBC nih khan a van ṭialmi te zong kha hmuh khawh si. Cucun dothlennak kan tuah tikah hin khua pakhat kan va lak kan va lak kan va kah kan va lak lawng kha a za lo i cu kan lakmi khua kan lakmi hmunhma kha ṭha tein fel tein kan uk kho maw kan hruai kho maw ti kha a rak biapi tuk. Kan va lak ah khan a dih cang ti khawh kha a si lo. Kan va lak hnu ah zei bantuk dah tuah ding le ṭuan ding a um rih, a herh rih timi kha tampi a hnulei ah khan a rak biapimi rian kha tampi um. Hei tuak atu zong ah BBC nih a van ṭial ning kha a dik si ahcun Yikhan ramkulh cu Siṭuai le Cohphiu le Man Awng dah ti lo cu nih an uk viar cang ti khawh a si. Asinain Ralhrang an um ti lo. Asinain AA kut a tuarmi tampi an um rih. Cun AA uknak tangah khati i sii ṭhalo, sii ṭhalo pawl, thil ṭhalo pawl zuarthlainak, cawknak, hmannak zong kha a karh ngai ti kha BBC nih a ṭial ning kha a si i mah cucu uktu ṭha cu a si ne maw timi kha mu le a fiang ngaimi cu mah khakha a si. AA nih khin Amah BBC lila nih hruaitu tuṭhum in bia an rak hal lio ah siseh, cun Irrawaddy nih bia an rak hal lio khan siseh law a rak chimmi kha AA hi Muisewa rithaisii in tangka nan la maw, rithaisii nan zuar, zuarnak nan tuah maw timi biahalnak khan kan tuah bak lo, thianghlim tein kan kal ko ti kha a rak chim nain a chung taktak cun a rak si lo ti kha a fiang ngai. A ruang cu 2009, 2009 hrawng te a dirmi tlangcung hriamtlai phu lakah a ngakchia bikmi nih khiti tiang an phak khawhnak rianrang tuk in khitiang an phak khawhnak hi a lam pakhat lawng a um cucu rithaisii zuar kha si ko. Rithaisii zuar tangka a ngei mino tampi a lem khawh hna. Mah cucu a ruang bik a si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh. Cucaah cu tu zong khi Rohingya pawl nih tu i UK i Burmese Rohingya Organization timi nih Argentina i an halmi biaceihzung an halmi hi khika lei nih zeitindah an leh hna lai an hal ning in an tuah lai maw ti khi cu zeihmanh kha a bia cu um rih lo nain Rohingya nih khika tiangtiang i an halmi kha mu i ca khan limhang kha tam ngai a van zorter. Tahchunhnak ah Minawng Hlan te hna bantuk, Putin te hna bantuk dirhmun ah khan a sining kha mipi hmuh ah a limhang a zor, a limhang tam tuk a tla timi te kha te pakhatnak khan van chim ka duh. Cun pahnihnak ah cun Kawlram thawng he pehtlai in Suh Ci kongkau te kha tu hi vei ah news a hong kaimi te kha si. Vawleicung nu vialte lakah nu ralṭha, minun nem, lungsau, ram le miphun dawtnak a ngei bakmi Suu Kyi hi a van a chia bik salai tiah ka ruah. A van chia bik ka ti tikah khin a chan chung vialte hi ralkap uknak ṭhalo hrennak tangah a tang. Mah hlan vialte kha van tuak u law thong ah a tlak chel, house arrest inn ah an hrenh khumh chel. Asinain mah hlan i a rak tuarmi nakin atu hi a tuarmi a fak deuh. Atu hi Nepiro i Nepiro i ramlak thonginn pakhat ah an chiah ti si. Hika ah UK hrambunh The Independent media nih a van ṭial ning si ah khan cun Suu Kyi hi a nunnak caah ṭih a nungmi mu lungzawtnak lungzawtnak hi atu a lungzawtnak kha a ngei cu a zual ngai ti si. Mah a zual ngaimi kha sibawi te sin ah sibawi ṭha nih thlop dingin tu ralhrang lei cunglei ah nawl an hal tikah an duh lo, an sianh lo ti si. Zei bantuk ruahnak ko dah an ngeih hnga? Aw, hi tluk in kum 80 a tling cangmi, mu kum 80 a tling cangmi sualnak ṭhatlonak pakhat hmanh a ngei lomi a ngaingai kan si. Gambia nih Gambia nih Rohingya genocide kongkau he pehtlai in Gambia nih Kawlram i Myanmar ram kha taza a rak cuai lio ah a ngai cu Gambia nih taza a cuaimi kha ralkap si cu ralkap bak kha si cu. Mah khakha he Suu Kyi nih bia rak chimpiak Netherlands ah a va kal i mu bia va chimpiak kha a va a va maimilh piak kan ti la cu. A ruang cu Suu Kyi nih hin Kawl, Kawl ralkap hi tu a dawt bak cu a ruang cu a pa nih a rak sermi a pa nih a rak dirhmi si cu. A pa nih a rak dirhmi si ti khan aw ka pa kut neh ka pa rak sermi ka pa nih a rak hrinmi ralkap a si tiah Suu Kyi nih hin ralkap hi ralkap cung han dawtnak mu tlaihchannak nganpi a rak ngei. Asinain ralkap nih an huat tuk i England ah siang va kai pasal a va ngei i pasal a va ngeih hnu Kawlram a hong tlung a nu dam lo ruangah a hong tlung i khatakhan 48 buainak kha a van i pe khatakhan ram ramkhel ah a van lutmi ti a van i talmi si mah thok khan thong an thlak chel inn ah an hren chel a phunphun in ṭhihphaihnak harsatnak an pek i atu tiang atu tiang NLD nih kum hra chung te ram an van hruai cu chung zong ahcun a duhmi tuah kho lo dingin a phunphun in hluat draw ah 25% mah ralkap um an um cia a phunphun in harsatnak an pek kum hra chung te cozah a party NLD nih party cozah a tlaih lio zong ah khan zalong ten ram uknak nawl an pe lo. Atu ah thong chung ah an hren hi tluk in a zawtnak a hnulung zawtnak mu a van a zual hmanh ah thlopnak nawl an pek lomi cu zeidah an ruahnak si ti si ahcun khatakhan thong chung ah um um sehlaw va thi te ko seh ti kha si ko. A poi taktak si vawleicung Kawlram mi ca lawng man si lo Suu Kyi cu vawleicung ram pumpi in upatmi fa rak si aw. Vawleicung ram pumpi in upatmi le ṭihzahmi Iron Lady of Myanmar ti tiang an rak auhmi. Thir bantukin a thinlung a ṭhawngmi a si tiah an rak timi kha a si. Le atu cu a kumkhua zong upa ngandamnak zong a zual chin lengmang i lungthin ah ruahnak ah ralkap nih hin ralhrang nih hin zeitilei hmanh in an tei ti lo caah zeihmanh tuah ko hlah seh a duh le khat hin vum vum seh law a nunnak va dih te ko seh ti phunsan khan thong chungah ramlak i thong pakhat chungah an va chih. Aw a tuarnak hi a fak taktak si. A tuarnak a fak tak hi ka zoh ka zoh han ka ngaih hi a chia tuk tawn. Zaangfak tuk a si. Kan ram ti ram le a ram a pa nih a rak dirhmi a ram caah ai pek ning le a retheih ning ruah tikah hin amah tluk in ai pe khomi hruaitu hi an um hnga maw ti hi biahalnak hi a um tawn. Simahte cu tuzing ah khan independent nih khan a van ṭialmi te kha lungzawtnak a lungzawtnak a zual ngaingai i ralhrang lei nih sibawi ṭha thlop dingin an sianh lo timi thawng te kha thla tu campiak cio hna usih law kan ti khawhmi zeihmanh um lo i hi tluk mi ṭha le mi nunnem le midik mifel hi Pathian nih a nunnak liamter hram hlah seh a nunnak cu a rih hram seh law ral hi harnak a petu ralhrang mi ṭhalo vialte dantat dantatnak an hmuh hlan tiang an dih donghnak a phak hlan tiang hi Pathian nih damnak luatnak pe hram seh ti tu kha thla kan campiak cio hna la cu mah tlawng cu kan tuah khawhmi si ko te ti. Okay, siseh law tu cu US lei ah kan van kal hna lai i tu ah hin US ah nihin ni ah a buai ngaimi a hot ngaimi news pakhat cu atu i Secretary of Health Department a simi Robert Kennedy Robert Kennedy kha khi biatak tein ngandamnak lei zohkhenhnak mu te hna kha tampi a van phihmi a van um cun vaccine te hna a van phihmi le a van veimi pawl kha um tikah khan biatak tein atu hi democratic lei palai pawl nih khan biatak tein an ṭhuat i nihin lebang ahcun an a vua dih la hlam ah ti awk khin an um i atu hi mi tampi nih cun Robert Kennedy kha mu resign tuah ko na rian khan i ngol ko ti kha cu an hal. Asinain amah Kennedy lei a ṭanhmi zong cu tampi an um ve. Atu lio hrawngah a van hot ngaimi hot news a tak simi cu amah Health Department in Secretary simi Robert Kennedy kongkau kha si i mah kongkau cu tam tuk ka van zoh lem lo ka van zoh lem lo i ka van lanh ta pah lai i cun pakhat te ah cun Biden President hlun Biden hi nihin ah New York Post nih a van ṭial cun Fox News hna zong nih ham van ṭial ka van zoh i kum 82 a si cang le a cal khi van zoh u law a cal ah khin khi hmatuamnak mu hmabenhnak hmabenhnak ai benh mipi khi nam hmuh lai i mah hihi amah Biden konglam ah chimphuannak nawl ngeitu nih a chim ning ah khan cun skin cancer, vun cancer a si tiah an ti. Makha kan hnulei te ah khan a luan ciami nihin thum lio te ah khan vei ah operation an tuahmi si khi an hlai an hlai i amah belte cu zei bantuk cancer ciah dah a vun cancer hi zei bantuk ciah dah a si timi kha kan fiang rih lo ee tiah an ti i atu hi nihin ah leng a van chuahnak ah khan hitihin a vei pawl nih media pawl nih hman an van thlakmi ah khan a cal le veinak an tuahmi kan ti la cu hlainak an tuahmi hmene an benh kha a van lang i a zoh zong chia cun zoh ah han zang zong a fak ngai te. Biden hi vei a selaw thimnak lio khan teinak rak hmu selaw a dih tiang a ṭam dih tiang a ṭuan kho la ka zum lo. Khi kan hnulei a ṭuan kan hnulei ṭam i a ṭuan mi hmanh kha mu hei to a re thei bak cu mu a re thei bak e atu van zol a mit hmai a vun hong van zoh tik zong ah khin khi a vai tuk cang a thazaang a der tuk cang le a ṭuan ti lo hi amah ca zong a ṭha zuat ram ca zong a rak ṭhami kha a rak si ti hi tuah an hong lang i ani zong a ngandam lo ngai mi dirhmun si ve timi te kha pahnihnak ahcun kan van i hrawmh khawhmi si US lei thawngpang hi mu cun nihin ah khan Trump nih khan USA tax company pawl tonnak company CEO CEO pawl tonnak a ngeih hna. Atu i Zuckerberg Facebook sertu Zuckerberg hei ti le Apple CEO Tim Cook hei ti bantuk le atu Microsoft Bill Gates hei ti bantuk le tech company pawl technology company pawl company ngan ngan pawl Google hei ti bantuk cun Open AI hei ti bantuk pawl mu ka hruaitu pawl kha nihin ah khan tonnak a ngeih hna i zeitindah US nih hin AI AI tlik zuamnak ah hin vawleipi hi kan uk khawh lai, kan control khawh lai, kan tei khawh lai timi kha biatak tein ceihnak an ngei i tu hi White House ah zanriah an dumṭinak hmanthlak si. Hi chungah hin an video Fox News nih live a thlahmi kha ka zoh i khi Trump nih khan biachimnak kha a pek cio hna. Tawi te tawi an chim cio tikah khan Trump cungah na lawmhnak le atu First Lady Trump nupi cungah na lawmhnak kha an chim cio. E, Trump nupi cungah na lawmhnak an chimmi cu vei khi education kha First Lady dirhmun in US education fimcawnnak kha biapi bik ah chia in ṭhan remhnak ṭhanchoternak tuah ding kha biatak tein aupi ve mi si i mah kongkau ahcun an fakmi le cungah lawmhnak bia an chimmi cun Trump cungah an chimmi cu atu bantukin atu bantukin khi mah hlan i zuat cozah chung zongah technology company hruaitu pawl i tonnak bia i ruahnak hai ti bantuk hi a rak um bal pakhat pahnih te cun i ton le bia i ruah cu um kho men nain atu bantukin a za a bu pi in mu i tonnak a rak um bal lomi si i atu bantukin nangmah na uknak uknak na tlaih lio ah atu bantuk tonnak kan ngeih khawhmi hi a ṭha tuk tiah na lawmhnak le cun US rampi hi vawleicung pumpi China Russia hna nak zong in AI ah cung sang deuh a kai khawh nakhnga le hmai deuh ah a fonh khawh nakhnga ding caah khan kan i zuam cio lai ti kha CEO pawl nih khan biakamnak an ngeih. Le hi an tonnak nih hin thil ṭha tampi a chuahpi lai tiah a kan zumh i atu ah Apple hna nih cun Trump a van halmi cu nan company nih zeitindah US ah hin zeizat dah invest nan tuah lai a ti kha van ti. Apple CEO Tim Cook nih a van lehmi ka cu 600 billion kan tuah lai. Cu a tam bak cu 600 billion cu. Cun Google te hna vei te hna nih khan kan nih cu billion 200 kan tuah lai ti bantuk, billion 70 kan tuah, 80 kan tuah ti bantuk kha an van chim cio tikah mah company, technology company ngan pipi pawl nih hin US ah billion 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 invest an tuah si ahcun, tangka hram phumnak an tuah si ahcun, khan i khan US economic cu economy cu tampi a ṭhanchoter lai. Mah kha a biapi tuk tiah a ruah caah khan Trump nih khan tu bat a van tonmi hna kha cun atu kan chan hi technology chan lawng hmanh si ti lo, atu cu AI chan sang cu mu. AI chan, AI kha zoh u law, Facebook kip ah khan AI e phun kan video a deu tu ami tha ten zoh law cu a tak se rua tiah ruahmi pawl khi kan pi le kan nu le labang hna nih khan cun an tuahmi khi i zumh hna kaw, e a mah cu amak bak ti an sermi le pumpak ah khan kuatmi khi um len cu ai chim dum cu AI nih khin social media zong a cul viar cang. Mah cucu si i cu AI tlik zuamnak ah cun vawleipi hi a tlik cuahmah lio si i cu AI a thawktu le AI a ser hmasatu Sam Altman, tu US Open AI a dirhtu mu, Open AI dirhtu. Mah han US ko US cozah zong nih hin mah Open AI hin tangka tampi invest a tuah. A ruang cu database saknak ding kha tangka tampi a hau. Mah kha biatak ten ṭhanchoter i AI ah hin US hi vawlei cungah top si ding in atu ah economy lei ah top an si, military lei ah top an si, education lei ah top an si. AI zongah top kan si lai. Trump nih a chimmi cu we are leading the world. Vawleipi kan hruai. China zong kan hruai, kan hnu an kal lai, kan hruai lai. Ti kha nihin ah khan a chim i an tonnak bia na ruahnak tete kha van vai ah khan van ngaih khan zoh nuam ngai mi te si le tuni na ton mi nih khan ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai timi te kha ka van kan van share duh mi hna, kan van hrawmh duh mi hna si. Ole tu cun dang kan van kal ṭhan lai i hika hin pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun Trump nih hin thaizing ah hin, thaizing Friday si lai cu mu, thaizing kanmah US lei in September ni 5 ah hin Trump nih executive order a chuah ṭhan lai, min a thut ṭhan lai i tutan min a thut dingmi hi president a si hnu ah executive order min a thutmi a zahnihnak bak si lai. Atu van tuak kolo January ni 20 in president a si i atu ah hin kum cheu hrawng president a ṭuan cu executive order hi zahnih a zahnihnak bak thaizing hi a sign lai. Le US president hna lakah hin executive order a sign tam bikmi president a si i a herhmi, a herh te a ruahmi kha a tuah ve mi kha si lo mu. Le thaizing hi zei bantuk dah executive order cu a sign lai kan ti si ahcun atu i US cozah tang i ummi US Department of Defense timi khi US Department of War tin kan thlen lai ti si. US Department of War ti khan thlen ding kha thaizing khi executive order kha a sign lai, min a thut lai. Mah cucu Congress House Senate nih khan an approve si ah khan cun a nung thai ding ka si. Le mah hihi atu i a defense secretary simi Pete Hegseth nih a chim ning ahcun US tuanbia kan zoh tikah mah hlan ah ralpi pakhatnak kha War Department in kan rak tei ti. Cun ralpi pahnihnak zong kha War Department in kan rak tei. Cucaah cun War Department kha zeidah kanmah hlan ah kan rak hmanmi si i atu zong zei ruang dah Department Department of Defense in kan thlen chan kan hman chan. Mah hlan i kan rak hmanmi min te ral vawlei pi ral kan rak teinak min te kha kan lak ṭhan lai. Zeitindah na ruah ve mu? A biapi maw biapi lo ti cu vum ko seh law. Department of War van ti khi cu hi ma hi hi US ram a rak dir ka te US ram a rak dir atu hna nih khan an rak hmanmi an rak hmanmi cu US Department of War asilo War Department ti khan an rak hmanmi si George Washington te hna mu a rak dir hmasa tu US ram dirhtu pa pawl nih an rak hmanmi cu War Department ti khan an rak hman i mah khakha an rak hman an rak hman i thongkhat le thongkhat thongkhat le zali le sorry thongkhat le zakua le sawmli le pakua July ni hra ah khan atu hi Department of Defense ti khan an van thlenmi kha si. Mah hlan vialte kha cu War Department asilo Department of War ti khan rak hmanmi le rak ṭial rak ṭialmi kha si. Le thongkhat le zakua thongkhat le zakua le sawmli le pakua July July ni hra lawng khan Department of Defense ti khan rak hman rak hman ṭhanmi kha si. E President Harry Truman chan lio ah khan thongkhat zakua le sawmli le pasarih thongkhat zakua sawmli le pasarih sorry ani thla kha ka van i palh comment. E thongkhat zakua le sawmli le pasarih July ni 20 le ni ruk ah khan President Harry Truman nih khan min a rak thut i National Security Act timi kha min a rak thut i mah mah act ning mah phung ning cun thongkhat le zakua le sawmli le pakua ah khan Department of Defense ti khan an van ṭial. Okay pal ani thla te kha July ni hra ka timi si lo August ni hra si mu. Department of Defense ti an thlen ni te kha August ni hra si lai. Le mah hnu khan US Department of Defense ti khan van hman a si i mah a hruaitu zong kha Secretary of Defense ti khan van min kha van auh kha si. Le mi hi Trump nih a chim ning ah khan cun Trump nih a chim ning ah cun zeitindah ti ve kan ti si ahcun kannih cu ai defend mi lawng kan si lo. Defense timi cu i kham lawng si i kham lawng si. Kannih cu kan ai defend mi lawng kan si lo. Mi zong offensive a tuahmi, a herh si ahcun offense a tuahmi zong kan si. Mi zong a domi a domi kan si. Cucaah cun defense ti lawng nih hin kan ralkap hi a huap kho lo te. Cucaah cun Department of War ti nih hin a huap khawh bikmi si ti kha Trump zong nih khan a chim i mah cucu thaizing kanmah lai September ni nga Friday ah hin President pa nih executive order kha a chuah lai. Mah ti cun Senate le House ah va kal Congress in an approve si ahcun kha kha US Department of Defense cu US Department of War ti khan a um cang lai timi te kha hi ka zawn han van nan hrawmh hna ka duh ka duhmi si fawn. Le an hnu bik ah cun a donghnak bik ah zei bantuk dah van hrawmh hna ka duh ti si ahcun US citizen test US citizen phitnak kongkau kha si lai. Mah hihi nai tu te kha ama tu te kha an van veimi si lo mu. Le sorry phone van la ta lai. Ka phone kai put lo le a van ngai thiam ah. Ka phone ah khan zoh ding ka naih caah khan si. Sema hi he atu hmanthlak a van langmi hi atu i US Citizenship and Immigration Service ah director simi Joseph Edlow a si. Amah nih khan nihin ah a chimmi cu zeidah a si kan ti si ahcun atu i US citizenship test hi a fawi tuk te. A fawi tuk tikah khin a rak phi cangmi, a rak thei cangmi hna zong nih khan a phi dingmi hna kha an cawnpiak khawh hna, coach an tuah khawh hna, an cawnpiak khawh hna. Cu tluk cun a fawi te. US citizenship test hi a fawi tuk i mah ca cun har deuh in kan tuah lai. Har deuh in kan tuah lai. Le zeidah Zeidah zei bantuk pawl dah an thlen lai an remh lai timi kha e ka van chim lai. Le mah hi Twitter ah an post mi ka van lak mi si i nih chuak zong si pah mi cu pakhat pa nih Sean Sean Brock nih a van comment mi kha van zoh ulaw. Trump will not even pass the current test. Atu an hman lio mi citizenship the the hman hi Trump nih hin phi sel ong lai lo. Ka phi bal lo la ka thei lo lo bu. Ka phi bal lo ka thei lo e a har la foi hi cu. Khi Mirang ca a thiam lomi kan ti ko lai, kan nu le kan pa le cheukhat Mirang ca a thiam lomi te hna an awn an awn a awngmi an tampi tikah anmah hihi a hi citizenship test hi a fawi tuk ruangah maw an awn maw asiloah ṭuanvo ngeitu hna nih an zaangfah hna ruangah maw an awntermi si maw ti cu ka thei lo i. Cheukhat nih cun a har ngai an ti, cheukhat nih cun a fawi te ko ti zong an hei ti le a phi balmi nih nan theih lai le. A fiangmi tu cu atu i a um ciami nakin a har deuh lai ti kha a fiangmi si le. Hika zawn ah hin news pakhat ah an van ṭialmi cu zei bantuk dah an thlen lai ti si ahcun mu. Adding essay reading instead of only oral or written question and answer timi kha si. Mah hlan ah citizenship phit tikah kaa lawng in an phitmi le kaa lawng an lehmi pawl kha mah pawl kha mah kha mah lawng kha si ti lo tu cu essay tial zong kha an chap la an chap lai ti si. A ruang cu thil pakhat khat kha nangmah nih na ruahmi maw silo anmah nih tlangtar pakhat khat na pek lai i mah zong kha essay na tial lai. Sasi sakung essay timi cu sasi sakung kha mu mah sasi sakung tialnak kha an chep lai ti si. Mah cun increasing the passing score requirement cun mah hlan ah khan cun tahchunhnak ah za ah 60 hmu ah khan cun on a si rua. Za 60 hmu cu on a si rua. Atu cu mah khakha za 60 si ti lo khan mah on khawhnak hmak kha a tlawm tam zet kha 60 lawng si ti lo 65 maw 70 maw 80 75 maw 80 maw i kha kha pakhat khat ah khan tam deuh khan mah kha kha an ṭhanh lai ti si. Cun US tuanbia kong, cun mipi zatlang nun tlonlen ning kong, cun cozah uknak kong, i mah pawl kha biahalnak kha tam deuh, har deuh mi kha biahalnak kha an thlen lai, an chap lai ti si i, i mah pawl cu a biapi bik in US citizenship test ah khan an van thlen dingmi le an van talh ṭhan dingmi pawl kha an si. Le a hlannak cun a har deuh lai ti kha a fiang i cucaah citizenship a ngah phit a ngah a cang ko nain a phi rih lomi a ngah rih lomi kan um si ah khan cun hi an thlen hlan te ah hin phit zokzok kha a sualnak um lo mu sualnak um lo phit ding si. US kan um ahcun US citizen kan si ding kha a biapi tuk. US citizen cu a sunglawi tukmi thil pakhat a si lo mu kan theih ko i keimah nak tampi nan theih ko caah khan phit a ngah ko cang a ngah cangmi na si ah khan cun a rianrannak an US citizen kha phit zokzok ding a si timi te kha tutan cu kan i hrawmh khawhmi siseh law semah vial cu tutan ah kan van i hrawmh khawhmi siseh video dang ah na tong ṭhan hna lai i ka video ka chimmi tete na hmuh ning na ruah ning comment te a zalong tein van tial khawh a si. Nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah kan tong ṭhan te hna lai.